Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala muallif rahimahullah ta'ala wa namana fihi wa banabihi wa daraini amin ya rabbal alamin. Sekarang masuk terhadap pembahasan bab awal yaitu Kitabut Thaharah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah. Sifate Allah Rahmani kang mamurah ing dalem donya kanggone makhluk kabeh. Ar-Rahim mitur kang lasase ing akhirat blakot tumrape wong mukmin. Kitabut Thaharati ai hadza utawi iki iku bab utawa kitab nerangake sesuci. Babul miyahi utawi iki iku bab nerangake pira-pira banyu. Hadis awal an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu radhiya muga-muga paring ridha sapa Allah anhu saking Abi Hurairah. Iku kala wis ngendika sapa Abi Hurairah, kala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fil bahri ing dalem nerangake banyu segara. Utawa nerangake kahanane apa sing enek nek segara. Wa utawi segara utawi bahar iku at-tahuru. Iku at-tahuru kang suci tur bisa nyucikake. Apa mauhu banyune segara. Berarti apa? Banyune segara iku bisa suci dan mensucikan. Wal hilulan halal apa maitatuhu badange hewan ataupun iwake segara. Berarti iwake segara iku bangkainya pun halal. Berarti nek sampean duwe iwak pokok iwak sembarang iwak loh teleke halal wong badange halal sansaya teleke. Berarti nek sampean ada iwak, sampean membersihkan untuk apa? Ketika membersihkan teleknya itu jangan ada anggapan membersihkan najis. Ya membersihkan kotoran gitu aja. Kalau ada anggapan membersihkan najis itu masuk keyakinan bisa-bisa itu bisa najis malah. Padahal apa? Badange bangkene pun bisa halal. Ahrajas kang wis ngetokake ing hadis sapa al-arba'atu imam papat. Giling-giling imam papat keterangan kemarin adalah imam sab'ah selain Imam Ahmad, Bukhari dan Imam Muslim. Wa Ibnu Abi Syaibah lan Imam Ibnu Abi Syaibah wa lafdzulan utawi lafate hadis iku lahu kedue Ibnu Syaibah. Wa Ibnu Khuzaimah lan Ibnu Khuzaimah wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Wa rawala sing datake hadis sapa malikun Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Nah, ini termasuk yang meriwayatkan adalah ada Imam Malik, ada Imam Syafi'i. Dieling-eling di antara empat mazhab Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali itu kelahirannya lebih awal daripada rawi-rawi hadis Imam Syafi'i tadi. Nah, dari keseluruhan imam-imam hadis tadi itu mayoritas hampir 89% itu mengikuti mazhabnya Imam Syafi'i. Dieling-eling, empat mazhab itu lahirnya lebih awal daripada imam hadis, rawi hadis. Dan riwayat yang jalurnya itu rata-rata imam hadis itu mengikuti terhadap mazhabnya Imam Syafi'i. Berarti apa? Berarti kita sebagai ahli sunnah wal jamaah termasuk pengikut Imam Syafi'i ataupun bisa disebut orang NU kalau di Indonesia, kita harus yakin dengan apa yang diajarkan di ahli sunnah wal jamaah. Karena apa? Hadis-hadis yang diriwayatkan oleh imam-imam besar
itu rata-rata ngikuti mazhabnya Imam Syafi'i. Karena mazhab Imam Syafi'i lebih awal, ya, lebih awal kelahirannya. Di antara 4 mazhab, Imam Hambali, Hanafi, Maliki, Syafi'i itu lahirnya lebih awal daripada rawi-rawi hadis. Hadis nomor 2. Wa an Abi Sa'id al-Khudri lan saking Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, radhiya muga-muga paring ridho sapa Allah anhu saking Abi Sa'id iku qala wis ngendika sapa Abu Sa'id, qala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inal ma'a sak temene banyu iku tahurun suci tur nyucikake, sesungguhnya kahanane banyu iku suci tur mencucikan. La yunajisuhu kang ora najisake hu ing banyu apa syai'un suci-wici. Ahrajas ngetokake hu ing hadis sapa asala satu Imam telu wa sahahu lan wis nyuhake hu hadis sapa Ahmad Imam Ahmad. Dieling-eling air, kalau ini kan dasar-dasarnya hadis, dari hadis. Kalau ada di penjelasan apakah di Fathul Mu'in, Fathul Qorib, ada namanya air mutlak. Air mutlak itu air apa? Air suci dan bisa mensucikan terhadap yang lain. Itu pada dasarnya itu suci selama tidak ada yang membuatnya najis. Sebagaimana keterangan di hadis ini, sebenarnya kahanane air itu suci selama tidak menjadikan atau yang membuat sesuatu air tersebut menjadi najis. Makanya apa? Kiai Musonef menjelaskan di sini, sampean belajar ini tidak cukup. Sampean harus belajar kitab-kitab yang lain. Kalau di dalam kitab-kitab yang lain ada suci dan bisa mencucikan, ada suci dan bisa mencucikan hanya untuk pakaian, tidak untuk badan. Ada yang mencuci tapi tidak mencucikan atau bahkan makruh. Dan ada air yang berubah karena benda-benda yang suci juga, dan ada yang mencucikan dan ada yang tidak bisa mencucikan. Bahkan ada air yang bisa menjadikan najis. Itu keterangan di kitab-kitab yang lain. Kalau ini apa dasar dari hadis-hadis? Makanya sampeyan tidak cukup belajar dari ini saja. Wa an Abi Umamah lan saking Abi Umamah al-Balihi kang bangsa Bahili, radhiyallahu anhu, radhiya muga-muga paring ridho sapa Allah anhu saking Abi Umamah iku qala wis ngendika sapa Abi Umamah, qala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inal ma'a sak temene banyu iku la yunajjisuhu ora najisake hu ing banyu apa syai'un suci-wici, ila maka kejaba sesuatu wala bakang lindih kang merubah apa ma ala rihihi ing atas ambune banyu wa ta'mihi lan rasane banyu walau nihilan rupane banyu. Ahraja ngetokake hu hadis sapa Ibnu Majah wa dha'afahu lan wis dha'afake ataupun membuat lemah hu hadis sapa Abu Hatim. Nah, di sini ada penjelasan, tapi ini adalah hadis dhaif menurut Abu Hatim. Apa maksudnya? Ada banyu iku tidak bisa menjadikan najis apabila kejaba berubah baunya, rasanya dan warnanya. Ini tapi apa? Menurut Abu Hatim ini dhaif. Karena apa? Karena berubahnya itu karena benda yang najis atau bukan itu kalau di dalam kitab yang lain ada penjelasan. Kalau berubahnya bukan karena sesuatu benda yang najis, seperti halnya seumpama di kolam sangka suwine dan itu tidak dipengaruhi oleh rupane malih biru, lebih dari 2 kolah, warnanya rubah. Baunya kadang juga rubah, tapi itu tidak najis. Bahkan ada sebagian ulama itu menjadi tetap suci dan mensucikan karena apa? Tidak merubah dari kemutlakan suatu air tersebut. Dan secara alami itu
keterangan di kitab-kitab yang lain. Makanya sampean tidak cukup belajar hanya ini saja. Walil Bahaqi lan iku tetep kedue Imam Bahaqi. Alma utawi lafat ma utawi langsung banyu iku tahurun suci tur nyucikake ila ing takhayyara kejaba yen to berubah utawa uwah apa rihuhu ambune banyu au ta'muhu utawa rasane banyu au launuhu utawa wernane banyu binajasaten lah kelawan sebab najis tahdusu kang tumeka apa najis fihi ing dalem banyu lah menurut Imam Baihaqi itu ada ketambahan ada penambahan dari hadis tersebut apa penjelasannya ben paham apabila air yang notabene itu lebih dari 2 kola ya ataupun kurang dari 2 kola apabila kena benda najis ternyata kok benda tersebut atau air tersebut itu warna ataupun rasa ataupun baik itu berubah maka air tersebut itu tidak hanya tidak bisa mencucikan tapi bahkan bisa menjadikan najis. Makanya ngati-ngati enek banyu kurang dari 2 kola utawa sak gelas arep ombe kecemplungan telek cecak lah ojo sampean minum karena apa telek cecak iku najis kalau tidak berubah walaupun tidak berubah itu adalah sudah kena benda najis dan kurang dari 2 kola beda kalau lebih dari 2 kola mulakno apa ae kita itu harus hati-hati apalagi bab najis itu harus hati-hati bahkan di kitab yang lain diterangkan salah satu 4 perkara wong si masuknya ke neraka itu salah satunya karena air kencing. Karena apa najisnya itu loh. Karena najisnya ketika kita sholat, kita ibadah, oh kene kencing wah sak pelecikan, sak titik, sak tes. Itu najis. Nah sholat kita gimana mau kalau secara syariat itu adalah tidak sah. Karena apa? Pakaian atau tubuh kita itu kena najis. Tetapi kalau menurut hakikat ya itu terserah Allah soal pahala itu bukan haknya kita. Tapi kalau secara syariat ya tidak sah. Makanya ada sebagian kitab salah satunya penyebab orang ke neraka itu adalah karena air kencing. Makanya sampean harus hati-hati. Cara kencing yang benar itu gimana? Cara membersihkannya itu gimana? Tidak cukup ketika anak perempuan atau anak laki-laki mau sholat lepas pakaian dalam tidak cukup karena apa? Kalau najisnya itu adalah di tubuh kamu, tidak di celana kamu, kan tetap harus mencucikan. Tapi banyak orang mau sholat sama wanita, wah itu mau sholat wah lepas celanana dulu ganti lah. Nah gimana kulitnya? Kan tetap najis. Makanya kita harus hati-hati, ikhtiar. Karena apa? Dari keikhtiaran kita itu juga mengandung suatu pahala. Apabila ikhtiar itu demi suatu hal yang baik. Wa an Abdillah bin Umar lan saking Abdillah bin Umar radhiyallahu anhu radhiya muga-muga paring ridho sapa Allah anhu saking Abdillah. Iku kala wis ngendika sapa Pak Abdillah. Iku kala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana nalikane ana apa alma ubanyu iku kulataini rong kula lam yahmil kang ora ngandung utawa ora mengku apa ma al khubasa ing najis wa fi lafdzenan iku tetep ing dalem lafat lam yang jis di dalam versi yang lain ada lafat lam yang jis artinya ya padha mongko ora najis sapa banyu ahraja ngetokake ing hadis sapa arba'atu imam babat wa sahalan isyahakim hadis sapa Ibnu Uzaimah Ibnu Usaimah wal Hakim lan Imam Hakim wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban. Di sini ada penjelasan apabila ada air itu adalah lebih dari 2 kola dan itu di dalamnya ada kemasukan najis itu maka hukumnya ora najis. Nah gimana seumpama ada kolam
airnya banyak, lebih banyak, terdiri dari beberapa kola. Lah caranya gimana? Kalau ada keterangan di kitab yang lain itu yang najis itu yang mana? Ya sekitar area itu. Seumpama nek pola mombo ada anak itu berak di situ, ya sekitar berakan atau teleknya tersebut yang bisa menjadikan air tersebut tidak suci atau bahkan najis. Nah, pojokan yang sana selama tidak berubah sembarangi walaupun ujung sana ada teleknya ya tetap tidak najis. Nah, sebagaimana halnya seumpama laut itu. Nah, laut enek pojokane laut enek wong nising, pojokane laut kan ya tidak bisa, ya tetap suci dan mensucikan. Hadis nomor gangsal wa Nabi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu radhiya muga-muga paring rita sapa Allah anhu saking Abi Hurairah iku kala wis ngendika sapa Abi Hurairah kala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatasil aja adus aja mbasuh sapa hadukum salah sijine sira kabeh fil mai ing dalem banyu addaimi kang meneng wa walan halih utawi ahad iku junubun wong kang junub utawa wong kang hadas besar Ahrojas ngetokake hadis sapa muslimun Imam Muslim. Keterangan ini menunjukkan apabila ada seseorang iku menggunakan air dan airnya itu dijupuk dari atas dan kedudukan air tersebut kurang dari 2 kola. Itu Rasulullah melarang. Mergane apa? Air tersebut bisa menjadikan air suci tapi tidak mensucikan. Ataupun air yang sudah digunakan untuk bersuci. Kalau caranya kurang pas. Nah, caranya gimana? Nek banyu saiki ya dipancurne, diwehi bolongan, digrucukne ke dhuwur ben apa? Air kahanan yang kurang dari 2 kolah itu jangan sampai menjadikan air tersebut air mustakmal ataupun air yang sudah digunakan untuk bersuci. Karena apa? Air yang sudah digunakan bersuci itu sebenarnya notabene suci selama air tersebut tidak kena najis. Saumpama kowe sampean wudu ya, bekasnya sampean wudu itu sebenarnya suci, tapi sudah tidak mensucikan. Berarti saumpama enek paceklek utawa larang banyu, sampean wudu, bekasnya wudu sampean minum ataupun dibuat masak juga sah-sah saja. Tapi ya itu tidak bisa mensucikan. Tapi apa? Tetap bersih, tetap suci. Selama air tersebut itu tidak kena najis. Makanya nek wong kang junub kan butuhnya air yang banyak, makanya harus hati-hati. Ataupun orang wudu ketika airnya itu sedikit kurang dari 2 kolah harus paham caranya gimana ya. Karena ada cara. Walil Bukhari lan ikut tetap kedua Imam Bukhari la ya bulana aja nguyuh temen sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fil mai ing dalem banyu addaimi kang meneng alladzi la yajri kang ora mini apa banyu sumaya tasilu nuli baso sapa ahad fihi ing dalem banyu meneng. Ini menunjukkan apa? Nek enek banyu mandek pas musim tiga enek kanan kok banyune tergenang, aja sampai sampean kencing di situ. Karena apa? Itu kurang dari 2 kolah ataupun itu nanti bisa menjadikan air tersebut biasanya suci justru tidak bisa mensucikan bahkan bisa membuat najis. Nah, makanya ketika di musim kemarau sampean lewat di kali enek banyu tergenang, kencingnya mending di pinggirnya. Ataupun di rodo adoh biar apa? Air tersebut itu bisa digunakan untuk bersuci ataupun digunakan untuk minum. Nek kok uyuhi, ya aduh banyu sakmono mbane, walaupun uyuh miku sak tes utawa 2 tes dan kahanan air itu kurang dari 2 kolah, sudah tidak bisa digunakan untuk apa-apa. Sama halnya